Республика үрдүнэн дьаҥнааһын көрдөрүүтэ үрдүк, Амма улууһугар ыалдьааччы ахсаана 30% намтаата. Оттон Амма улууһугар дьаҥ ыарыыта ааспыт нэдиэлэни кытта тэҥнээн көрдөххө, 30% намтаабыт. Маныаха оскуолаларга, уһуйааннарга сөптөөх кэмҥэ карантин биллэриллибитэ туһалаах буолла диэн исписэлиистэр бэлиэтииллэр. Улууска вакцинация хаамыыта хайдах баран иһэрин Тамара Сметанина билистэ. Ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ оройуоҥҥа дьаҥ ыарыыта үрдээбитэ бэлиэтэммитэ. Ордук ыарыыга оскуола, уһуйаан оҕолоро хаптаран, Амма нэһилиэгин уонна биирдиилээн нэһилиэктэр уһуйааннарыгар, оскуолаларыгар карантин биллэриллибитэ. Маныаха бу нэдиэлэҕэ ыарыы көрдөрүүтэ 30% намтаан, карантин сабыллан, үлэ-үөрэх сөргүтүлүннэ. Билиҥҥи кэмҥэ эпидобстановкабыт ОРВИ тугунан балаһыанньабыт арый аччаан эрэр. Ааспыттан неделяттан бу карантиммыт бэйэтин көрдөрдө. Темпабыт арый кыччаан эрэр билигин. ОРВИбыт кыччаан эрэр. Но иһин биир холобур нэһилиэктэринэн ол туохтарбыт подъеммут аргыый баран иһэр. Иһин биир тархана турар ол дьики по периферии. Онтон дьаҥ ыарыытыгар хаптарбат инниттэн быраастар нэһилиэнньэҕэ быһыыны кэмигэр ылалларыгар сүбэлииллэр. Билигин оройуоҥҥа грипп уонна хоруона хамсыгын утары быһыыны туруоруу көхтөөхтүк барар. Гриппол вакциналаах дьаллар дьоннор активно улахан дьон улахан дьон аҕабын үс быраһыан тылбыттар, оҕолорго оҕомун биир быраһыан буолбут. Бэлиэтээн эттэххэ, хоруона хамсыгын утары быһыы икки ньыманан бэриллэр. Ол эбэтэр быһыыны былчыҥҥа, биитэр муннуга ылыахха сөп. Онтон ковид прививка буолар вакцинацияҕа в основном баар ковид, билигин ковиды, гам ковид вактин вакцина бар. Ол вакцинаны и муннутугар дааны капайдаан ылыахтарын син, уколунан да ылыахтарын син. Ону ол бэйэлэрэ талбыттарынан ылаллар. То урут ылбыт дьоннорго улахан реакцията суох. Уһуйаан повара Александра Андреева балыыһаҕа иккис ревакцинациятын ыла кэлбит. Александра быһыыны кэмигэр ылыы доруобуйаҕа туһалааҕын бэлиэтиир. Оттон биһиги мировой тэрилтэтэ үлэлиир буолбут аска үлэлиир буоламмыт обязательно ылыахтаахпыт. Оттон оннуттан хим доруобуйа эмиэ туохтаах буолла үчүгэй туһалыыр. Гриппол инне эмиэ ылабыт сылайы дээн туһалыыр. Бу курдук нэһилиэнньэҕэ быһыыны биэрии салҕанар. Маныаха быраастар быһыыны сайаапканан дьоҥҥо дьиэлэригэр тиийэн туруорахтарын эмиэ сөп. Тамара Сметанина, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.